Мин Чэриктэйтэн төрүттээхпин. Өссө Чэриктэйтэн өссө Илин Дьэли диэн үс аҥаар көстөөх региоҥҥа төрөөбүтүм. Аҕабыт, ийэбит Варвара Михайловна, аҕабыт Бүөтүр Алампадидович диэн этэ. Биһи алта кыыс бииргэ, бииргэ төрөөбүт алтыыбыт, алта кыыс этибит. Ол Дьэлигэ олорон бараммыт сэрии иннинэ көһөн Чэриктэйгэ көһөн кэлбиппит. Уонна холкуоска сүөһүбүтүн сылгылаах көлүүр аттардаах этибит, икки аттаах этибит дьоммут аҕабыт уонна аҕабыт аҕата эһэбит кырдьаҕас Шелковников Петр Лампадидович диэн нуучча олох курдук уллурук доруопкай улахан кыһыл түһүннээх оҕонньор. Бу алдьархай уустар тугу барытын сыарҕаны ырааһынайы ат сэбин барытын көлө сэбин барытын оҥороллор этэ. Ону ол бэйэбит аттаах этибит, икки аттаах этибит кугас уонна маҥан. Ону дьэ онон биһиэхэ дьэ билигиннэн кузов курдук хоппо курдук оҥорон чэпчэки бэрт маһынан оҥороннор онно биһиэнэ таҥаспытын саппытын сыыһынан да хаалааннарын онно тиэйэн аҕалбыттара Чэриктэйгэ. Оскуолабытыгар икки эрэ кылаастаах. Иккис кылааһы бүтэрэн бараммыт Дүпсээҕэ таххан үөрэнэбит. Дьэ онно бу элбэх оҕолоох ыал ас-таҥас диэн олох кыра буолла, өйүөм диэн олох тиийбэт. Аны сэрии сэрии буолбута, биллэн турар, ол дьэ от бурдук үүммэтэҕэ, дьоммут бары сэриигэ барбыттара. Аны биһи аҕабытаах була сүөһүлэр холкуос сүөһүтэ олох дьэ тугу да сиирэ суох сутаан аны өрүс кытыытыгар Алдан өрүс кытыытыгар кыһын тоҥу хаары кэһэрсэн талах быһаннар сүгэннэн уонна оҕуска тиэйэн таһааран ону үнтү кырбаан сүөһүгэ сиэтэллэр. Күн аайы наар хараҥаттан хараҥаҕа сылдьаллар. Ол сылдьан аҕабыт атаҕын сүһүөҕүн сүгэннэн хайа охсон кэбиһэн олор диэп сыппыта. Инньэ гынан биһи дьэ оҕолор ийэбитин кытта эрэ хаалан хаалбыппыт. Аҕабыт буоллаҕына атаҕа дьэ арыый буолан холкуос көлүүр аттарын көрөр этэ, оҕустарын хотон туппуттара ол дьиэбититтэн тэйиччи онно холкуос ийэбинээн иккиэн күн аайы аһаталлар туох баар сыарҕаны иһини ат сэбинигин бука барытын бэйэтэ оҥорор оҕонньор. Это аҕабыт уонна ол эһэбит оҕонньор Аны бу манна кинотеатр, арҕаа кинотеатр дьиэтэ аһыллыбыта мас дьиэ. Бу дьэ холкуос аайы түһээн түһэрэннэр тутуу маһын тастараллар этэ. Онно кинотеатр тутуллаары ол маһын таһыытыгар ону элбэх акка ол көлө дьиэтэ оҥостон илдьэ сылдьар этэ. Аты мин көлүйэр да этим, сыгынньахтыыр да этим. Ол саҕана били аттары көрө-көрө куттанар. Ити элбэхтэр этэ. Онно күн күнүһүн палатканнан ити билиги анаатахха парка диэки кэрдибиппит быһыылаах ону палаткаҕа олороммут биһи чай үрэн чэйдэт онно дьэ чайдыыр этибит уонна киэһээтин Бороҕоҥҥо киирэммит Ол мас таһан мас таһар этибит ол онтуйбутунан ол кинотеатр дьиэтин туппуттара. Ол саҕана уоммуттан таххыбыт. Сэрии бастакы сылыгар буолла быталаан ону дьэ нэһиилэ суһан кэлэммит кууллаах бытаны аҕаламмыт дьонтуйбутун куурдан хатаран суорунаҕа тардан дэппиэскэ оҥорон дьоммутугар ыытабыт. Отчуттарга ол ийэбит аҕабыт дьэлигэ оттуугар аҥаралла сайыны быһа. Аны ынахпытын ыаммыт эмиэ арыылаан эмиэ дьэ ол арыы ыытабыт. Лэппиэскэ арыы өйүө ыытабыт. Онус кылааһы бүтэрэн бараммыт, дьэ комсомол путевкатынан төрдүө буоламмыт фермаҕа тахсыбыппыт. Онно дьэ дояркалаан, мин ыччат пиэрмэтин старшайынан үлэлээбитим. Онно Аны дьэ дояркалыы сылдьан элбэх ыйытыыгар отун дьахай туох актыбыыс буолат элбэх ыйытыыгаммын куоракка Уус Алдантан үһүө буоламмыт куоракка райкомоллар илдьэ киирбиттэрэ мунньахха республиканскай оройуон айыттан кэлбиттэр этэ. Онно киирэн бараммыт дьэ киһи туохтубут биир буолсуба Катерина Ивановна диэн кэнники Местникова диэн суоттуга олорбута уонна кини эмиэ онус кылааһы бүтэрэн баран ол дояркалаабыт уонна Савельев. Онно биһинээҕэр эдэр Савельев, Маша Савельев. Ол үһүө буолан киирбиппит, үчүгэй үлэһиттэр буоламмыт. Онно босхо хаталлар быһыылаах этэ, ханнык эрэ туохха онно хаталлар кыра төгүрүк остуолга ас астаппыттарын ону дьэ арааһа харчыга хаталлара буолуо диэммит ол Катябынан икки ылыппыгаатык аһыыбыт. Аны остуол ортотугар кып-кыра көбүөр туох туорт турар. Ону туорт диэни билбэппит. Аны ону дьэ итинтэн ити туох астарбыт буолла итинтэн сиэбик кыратыгар сиэбик ону дьэ кэбис хаччыбыт тиийэ оҕо кэбис итиччи үчүгэй аска хаччыбыт тиийэ оҕо диибит. Ону ол уолаттарбыт эппэттэр ол бу босхо ас диэн ону бу хаччыга ыырбыт буолуо диэбит. Онус кылааһы бүтэрэн баран ол дьэ икки сыл дояркалаан бараммыт аны дьэ ол туруоппут туолан аны мин оскуолаҕа түөрт сыл үлэлээбитим Чэгиттэн начальнай оскуолатыгар начальнай кылааска ол үлэлээн бараммын кэнники оскуола кылааһа элбээн аҕыс кылаастааҕын буолбута инньэ гынан специальнай үөрэхтээх Связников Николай Николаевичтааҕын көһөн киирбиттэрэ. Оскуолаҕа үөрэнэ сылдьапмын Николай Николаевич Игнатов кини сэриигэ алта сыл сылдьыбыттар туоха Япония сэриитигэр уонна онтон кэлэн баран туоха куоракка культпросветы бүтэрбит уонна ол бүтэрэн ол онно миин кэргэн ылар эбит. Бүтэрэн баран Анаабырга баран культура отделыгар үлэлээбит. Аҕатын илдьэ, аҕата онтон килиимэттээн хас да үлэлээн баран төннөн кэлбиттэр. Партиялаах бөҕө Николай. Аны Дүстүн кулуубар заведующайдаан баран партия ыйытыынан Чэриктэйгэ бастаан биригэдьииринэн киирбитэ, онтон сэбиэттээбитэ. Онно 63 сыллаахха холбоспуппут. Аны икки оҕолонон бараммыт Ньукулай партийнай школаҕа үөрэнэ киирбитэ. Онно көһөн киирбиппит. Онно Ньукулай балта Варвара Иннокентьевна туохха холбоско плановейынан үлэлиир этэ. Ону киниэхэ көһөн киирбиппит икки оҕобутун илдьэ. Мин буоллаҕына педучилище дошкольнайыгар үөрэммитим. Онтон дьэ холбоһоммут толорон үс оҕолоохпут оҕолоохпут икки уол, биир кыыс. Бастакы оҕобут сэттэ сааһыгар тиийэн суох буолбута. Инньэ гынаммыт дьэ мин ол үөрэнэ сылдьарбын куоракка туохтубун наһаа кыыстаныахпын наһаа баҕарабын. Инньэ гынаммын ити детскай миргэ диэнтэн баҕа туох наһаа үчүгэй платьелар ону подругаларбыттан кистээммин суумкабар дьонтон кыыстаммытым. Онтон дьэ кыыспытын туохтааммыт эмтээх-томтоох сиргэ диэммит манна Бороҕоҥҥо 74 сыллаахха көһөн кэлбиппит. Кэлэммит арҕаа уопсайга ити Гоголев Яков Ивановичтаах Венералаах уопсайдарга түөрт квартиралаах уопсайга олорбуппут. Ньукулай буоллаҕына туохха рейсовекка уопсай отдел заведующайынан үлэлээбитэ пенсия барыар дылы. Мин буоллаҕына Сардаана детсадка воспитателынан үлэлээбитим. Онно өссө алта сыл мэлдьи профсоюз председателэ этим. Аны дьэ мин олох активистка бөҕө манна даҕаны пенсия таххан бараммын сэһэргээ үөлээннээҕим диэн сыткыс библиотека ил диэниттэн ыла түлээн быйыл 25 сылбытын үлэлээбиппит библиотека түмсүүбүт аны туоха юннатскай станцияҕа Лоһуор диэн сибэкки туоҕар түмсүүтүгэр сылдьар этим Аны туохха эмиэ музейга эмиэ утум диэн түмсүүгэ сылдьар этим. Уорга сылдьар этим. Олох буолбуныыдар. Туохха сылдьар этим. Пенсия баран. Онон холобур уопсайа 13 сиэннээхпин. Онтон биэс хос сиэннээхпин.